Nuijan anr-eu aqma haqnanq-eu garkawv. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov ngar aqmaer ghof zuqguf yawzeu baw duidui-eu lafkhoer heugar ya haw-awr ya narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Dzeurlaf ngae ngar bala heu siq-anr aqma-euq garkawv naeq-aer tafler-awr nae ngaeq anr-awr yurdav ma laer aertaq-euq lof-aer, iqnan khawfni nuijan anr-eu aqma haqnanq-eu garkawv naeq-aer tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer narhaq-awr nae dzawgeuf lar kar-euq arlawr. Aqma haqnanq-eu garkawv aqgeu gar pyeuflar nga laer nar, 1 Saqmeuqlav deuvma 1-eu lafkhoer pyeuflar-euq mae arlawr. Erpeqleq-eu tsawrjeuq lafkhoer Erlaqkaqnaq laer kur-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr-eu mae. Erlaqkaqnaq heughaq Haqnanq hawr nae Peqnirnaq laer myanr-eu zaqmiqzaq nyiq ghaq baw-eu mae. Peqnirnaq ghaq zaq jawrle-awr, Haqnanq-aq zaq maqjawr le-a. Erlaqkaqnaq-aq, aqyawf khof aqyawf Sirloq meuq-anr le-awr nae Aqda Miqyaer-anr uqduq tanq-awr nae lawle shaele-euq mae. Meuq khoer meuq-eu lafkhoer Erli-euq aqli nyiq ghaq pirma geuf taq-euq mae arlawr. Aqyawf khof aqyawf Erlaqkaqnaq heu Sanqpaq Miqyaer-anr lawle shaele ngae tiqjawr, Peqnirnaq hawr nae aqyawf-euq zaqdeuq-aq, shaqjir tiq ghaq-anr tiqbymr tiqbymr of-eu mae. Aerkhawfni Haqnanq-aq, aqyawf tiq ghaq-anr of-eu taefmae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr baenae zaq maqbi jawrle-euq mirnae arlawr. Aqyawf khof aqyawf Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq sharler ngae tiqjawr, Peqnirnaq heughaq Haqnanq-anr baenae ja bu ja doer-eu mae. Teumirnae Haqnanq-aq noeqshaq-awr nae ngoer-eu lafkhoer tiqjeq maqdzaq maqdawr ni jawr-eu mae arlawr. Tiqnan aqyawfmaf Sirloq meuq-anr dzaqdaev dawrdaev ghaq ngae tiqjawr, Haqnanq tur-awr nae Sanqpaq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr le-awr nae, Haqnanq nuima cawv duidui-eu lafkhoer gurgur-aer ngoerngoer-aer Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq sharler-euq mae arlawr. Lar-eu banq-eu dawqpae pirma Erli jawr nae hawluf-eu mae nar arlawr. Haqnanq Sanqpaq Miqyaer guiqlanq khoerlof shar-euq mae. Baoq huiqdui dui-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq zaqkhav pyeuf-eu ngaq-anr hawsher. Ngaq-euq nuima shaqzanq nafdui dui gar hawmawr-awr maqngaer ni noeqkeuv naeqlaf-awq. Nawr ngaq-anr baenae aqli tiq li bijawr le naeqlaf nar, aqli khoer li-anr baenae uqduq tsaerkhanr tiqjawr-iq maqtaeq ni bijav ma. Aqyawf-euq maqshir tiqzir zir lan ni nawq-anr baenae damqnaeq lawrnaeq ma laer, aqma Haqnanq heughaq Aqda Miqyaer-anr baenae guiqlanq khoerlof-aer shar-euq mae arlawr. Haqnanq Sanqpaq Miqyaer guiqlanq ghawqmyanrni sharluf-eu mirnae, pirma Erli khoergar jawr nae hawluf-eu mae. Aqyawf khoergar jawr nae hawluf ngae tiqjawr, aqma Haqnanq heughaq maeqboeq loluf-eu gar nae tersar maqdov-eu mirnae, pirma Erli-aq, aqma Haqnanq heughaq aqgav dzaruir yaefluf-eu nga laer noeq-euq mae. Teumirnae aqyawf aqma Haqnanq-anr baenae heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqgav dzaruir armyan keuvni yaef-eu laer ghae te laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, Haqnanq pirma Erli-anr baenae aernaeq-eu, Ngar aqgav dzaruir yaefluf-eu maqngeur pirma-aq, ngar nuima cawv duidui-eu mirnae, ngaq nuima lafkhoer shaqzanq nafdui dui-eu jeq Sanqpaq Miqyaer-anr baenae dzawrnaeq luf-eu ma laer aerkhof naeq-euq mae arlawr. Gardanr maqtsoeq-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq law hawr nga laer ngaq-anr baenae taqhaw naeqlaf de laer, pirma-anr baenae heulof-aer paraer khof naeq-euq mae nar, Erli aqma Haqnanq-anr baenae heulof-aer aerkhof naeq-euq mae. Nuima tsofngaer ni of ir-awq. Irsaqleqlav-euq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, nawqnae kharshar-euq lof-aer bifnaeq laf lur laer aernaeq-euq mae arlawr. 1 Saqmeuqlav deuvma 1 yawnyir 20 yaerbof lafkhoer lof bof-anr taq-euq mae arlawr. Khoernar, Haqnanq aqnyir piler-awr aqli tiq li ciq-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq gharduq guiqlanq shar-euq ma laer Haqnanq aer-awr, aqli khoer li-anr baenae Saqmeuqlav laer myanrnaeq-euq mae arlawr. Saqmeuqlav laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer narhaq naeqlaf-euq laer aermawf-eu mae arlawr. Saqmeuqlav-aq, yarkhaq dar-eu arsaq saq-eu ghaq pyeuf-awr nae, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan ardanqbae ghaq khawf pyeuf-eu mae arlawr. Hawr nae Saqmeuqlav-aq, sanqpaq Sawrluv hawr nae sanqpaq Daqbir-anr baenae tsaqtsov-awr tsir laefnaeq-eu ghaq pyeuf-eu mae arlawr. Aqduimaf Haqnanq-eu garkawv-anr nae smq kawv byanni dzawgeuf lar ma arlawr. Ardanqbae-eu kawv nga laer mae. Aqma Haqnanq heughaq or coer daq coer-eu aqma tiq ghaq pyeuf-eu nga laer mawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf zaq maqjawr le nyani shaq ngae tiqjawr, ghawqmya jeq ngaeq doer aer doer gar aqyawf kamq-awr daq coer or coer-euq aqma tiq ghaq pyeuf-eu mae arlawr. Hawr nae nyiq kawv tiqkawv nga laer nga aer mae. Guiqlanq sharnya duidui-eu aqma tiq ghaq pyeuf-eu mae arlawr. Smq kawv tiqkawv nga laer nga aer mae. Sarjax zif-eu aqma tiq ghaq pyeuf-eu mae arlawr. Aqyawf Aqda Miqyaer baenae guiqlanq shar ngae, nawr ngaq-anr baenae zaq tiq ghaq bifnaeq laf-eu taf nar, nawq-eu gharduq lawrnaeq ma laer aer-eu lof-aer, aqma Haqnanq sarjax zif-eu tiq ghaq mae arlawr. Yagaq-awr yawnarhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr gaqza lar-eu taf nar, aqcawq-anr baenae khawf guiqlanq pyeuf nyani gharduq, aqcawq-anr baenae khawf sharnaeq-awr nae bi narhaq-awq laer, Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu guiqlanq yawdzanr yawqghaq navluf khoertav javluf-eu arlawr.